Ciao cari veneti, adeso son qua in mezo del campo parché son drio far un fitness, un pochetin, corire un pochetin. E el me mesajo ancò l'è na roba svelta, parché so quel che vol dir l'è che son drio far tradusion de quei testi marcatamente fati par bambini, quei testi clasichi, parché na tradusion del portoghese par veneto, e oviamente la me variansa de veneto. Alora, go fato la prima tradusion, che l'è dea storia dei tre porcheti. Vo meter qua de soto la storieta che go fato la tradusion. Scusame, son stufo. Ben, adeso l'è questo che volea dir. Ciao, ciao.